Hello guys, aji apni khan ke bosti la location dikhai dibo olop. Etu para apni khan chutu video banai di ase, sai dibi morom para. Etu ase ami khan la bosti. Ene jungle te thaki ase. Ene ama la ghor te ase ami khan. Etu ama la ghor ase, pani la ase. Ghor toh enika ase sabi de. Bhal para dikhai dibo apni khan ke, sai thakibi. Bee bi pali kena ase, bee. Etu bi ekta ase. Yate ekta ase. Aru yate bi ekta ase. Etu khan ase ghor toh. Etu 7 baji, 8 baji enika hoi kena ase. Sai dibi. Sob phujor te busy ase. Aru etu ki bana ka? Khuri bandi bole rusi bonai ase. Ahibi apni khan ke ghor dekhai dibo. Ghor toh enika ase, taratari phujor te bhat sat kiba kibi kuri ase, aru bhoni toh etu ase. Aru taila bacha ase etu toh. Yate bi ekta bee pali kena ase aro. Ghor khan bhitor te dekhai dibo. Kitchen ase etu, chouka. Etu bhat sabji toh hoishe, duita ase, duita family thaki ase. Etu ami la nijor ama khan thaki ase. Aro tate age te ja toh hoile bhoni la chouka. Etu bi bee ekta ase, bee. Etu bi room ase, etu room. Ami rati te ase, aha toh, hoile bi yate khumai jai ase. Etu room te khumai ja. Aro tai khan bee, murgi, kutta, kutta toh hoile bikai dise kali. Aro etu koina pig, koina pig koa toh enika pali ase tai khan. Sai sabi. Enika. Dana mani ase hola. Aro yate sabi, bacha para loi kena dangor manu toh mili kena enika khuri, pandal khuri bonai ase. Enika. Sabi. Chir. Chir, chir. Chir na. Te, bacha khan para bi enika kam kuri ase. Aro yate buri manu bacha khan sob mili kena enika tukra kuri kena pandal khuri bonai kena bika bole ase. Khuri enika pari kena. Gahori ghor dikha ase, gahori toh nai na ki? Aha, etia toh gahori toh ekta he ase, chutu ekta. Duita toh khali hoi jaise. Aro bee toh, oh, tate bi ase ekta ghor te. Yate bi ase ekta ghor. Osor te ase, bee khan toh enika pali ase. Aro location tu etu ase. Koya village toh thik etu jaga te ase, Koya village toh etu jaga te. Aro Chikitung toh hoile, enke dikhai dibo, yate para nai dikhe. Yate ase Chikitung toh. Thik yate. To guys, iman te rakhibo vlog toh hoile. Video chutu apni khan osor te arise. Bhal lagise like kuri dibi, subscribe kuri dibi. Bye.